Aujourd'hui, on va corriger un exercice de fraisage. On va voir les notions simples sur une machine à calculateur Siemens si numérique. On va faire un contournage de profondeur 3 mm. Tout d'abord, on commence par le titre. Ensuite, G54, c'est le décalage d'origine. Sélection de l'outil, T égale phrase 20, comme ça, entre guillemets. Ça, c'est en si numérique, Siemens. M6, le changement d'outil. Ensuite, on va introduire les paramètres de coupe. Donc, après avoir appelé l'outil, on va introduire les paramètres de coupe. Ce sont les paramètres de coupe. G97, S955. G97, c'est-à-dire on va indiquer la vitesse de rotation de la broche, dans notre cas en tours par minute. Et S955, c'est sa valeur, la valeur de cette vitesse-là. Comment on a calculé cette valeur? On a utilisé donc la formule N égale 1000 VC sur ID. VC, c'est indiqué ici. Donc VC égale à 60 mètres par minute. Pi fois D, le diamètre, c'est le diamètre de la fraise dans le fraisage. Dans le cas de fraisage, D égale à 20 mm. Tout calcul fait, N égale 955 tours par minute. Et enfin, on va indiquer le sens de rotation. Donc, M3, ça c'est le sens de rotation de la broche. M3, c'est le sens de rotation horaire. M4, c'est le sens de rotation anti-horaire. M5, c'est l'arrêt de la broche. Ensuite, on passe à la programmation de l'avance. Ici, on va programmer la vitesse d'avance. Donc, G94, c'est-à-dire, on va indiquer la vitesse d'avance en millimètres par minute. Sa valeur, c'est F80, c'est-à-dire 81 mm par minute. Tout ça, c'est l'introduction du programme. OK. Ensuite, on va passer à l'exécution. Donc, G0, tout d'abord, G0, Z100. G0, c'est-à-dire déplacement rapide vers Z, c'est l'axe vertical dans notre cas, ou bien l'axe de la broche. Dans notre cas, l'axe de la broche est perpendiculaire à la table. Z100, c'est un plan de sécurité. Donc, quand on va travailler sur une fraiseuse, toujours, on doit indiquer un plan de sécurité. À quoi ça sert le plan de sécurité? Pour éviter la collision de l'outil avec la pièce ou bien le porte-outil ou même avec la table pendant les déplacements, surtout les déplacements rapides. Donc,
Après avoir donc fait ce mouvement rapide vers le plan de sécurité, on va indiquer les coordonnées du premier point du contour, x 90, y 15. C'est le point A. C'est notre point, le premier point du contour. G41, qu'est-ce que ça veut dire G41? C'est-à-dire correction d'outil à gauche. En fait, quand on va commencer notre contour, on va faire notre contour comme ça. Voici le sens de déplacement. L'outil, dans ce cas-là, serait là. Donc voici notre outil. Bien sûr, la vision, toujours, la vision doit être dans le même sens du contournage. Donc ça, c'est schéma de l'œil. La vision toujours dans le même sens de la trajectoire ou bien de l'usinage. Dans ce cas, si on se place à la place de ce viseur, on va voir que l'outil est à gauche de la trajectoire. Et à chaque point, on va faire la même chose. Par exemple, ici, dans ce cas-là, voici le sens de l'usinage. Notre outil serait là. La vision doit être ici. Donc, l'outil aussi, c'est à gauche de la trajectoire. Ensuite, Z1, M8. Z1, c'est la distance de sécurité. C'est un point très proche, comme ça, Z1, très proche de la pièce. Mais pas tangent à la pièce. C'est une distance, donc on a laissé 1 mm comme distance de sécurité. M8, c'est l'arrosage ou bien la lubrification. Donc ici, on va ouvrir la vanne de lubrification. G1, c'est le déplacement à vitesse d'avance programmée. Donc, à cette vitesse-là. Donc, on a programmé la vitesse F80. Donc, c'est l'avance à cette vitesse-là. Vers un point, Z-3. C'est quoi Z-3? Ici, on va faire la profondeur de coupe. Z-3. Voici Z-3. Donc, le point sera là. OK. Ensuite, X47, Y11. C'est le deuxième point. Après avoir programmé A. Donc ici, c'est le point P1. De coordonnées X 47 et Y 11. Ensuite, on va